Hello dunsanak sadonyo, batamu baliak jo Uda Bule. Ari ko Uda nio babagi carito Uda jo Mak Dang. Carito tantang baso lamo Minangkabau yang alah ampia punah ilang. Karena anak-anak mudo Minang kini alah pakai baso Minang yang modern, Uda yakin banyak bana kato-kato Minang lamo yang dunsanak alah lupo. Nah, di video ko Uda akan manjapuik ingatan dunsanak tentang kato-kato yang dulu orang-orang tuo pakai. Iko nyo 10 kato yang alah ampia ilang. Oke, mari dunsanak takok apo artinyo. Nan partamo, cipiak. Cipiak itu piriang. Jadi, kalau dulu piriang itu disabuik cipiak. Contohnya, "Eh, cucilah cipiak kumuah tu." Nan kaduo, kumbuak. Kumbuak itu cerek. Jadi, kalau dulu aia disimpan di dalam kumbuak. Oke, nan katigo, sukuang. Lai tahu dunsanak sukuang? Kalau Uda tiok lalok, pasti pakai sukuang. Iyo banta, jadi sukuang itu banta. Nan kaampek, kain saok. Kalau kito lalok, alah pakai sukuang. Tapi, kalau ndak ado kain saok, indak lama lalok tu. Jadi, apa tu kain saok? Cubo takok. Iyo, salimuik. Jadi, kalau lalok harus ado sukuang dan kain saok, alias banta dan salimuik. Nan kalimo, tikuluak. Apa tu tikuluak? Nenek-nenek pasti tahu. Jadi, tikuluak itu salendang. Nan kaanam, guletang. Kalau ado kue di rumah, kito simpan dalam. Jadi, katanya mudah sakali, guleta itu toples. Contohnya, ari karayo ko banyak nan manjua guleta di pasa. Nan katujuah, sakin. Kalau kito sadang masak, untuak mamotong-motong, kito paralu sakin yang tajam. Nah, sia yang tahu apa tu sakin? Iyo, sakin adalah pisau. Mudah sakali. Nan kalapan, kedong. Kalau kito bali karambia, mambalah karambia tu kito pakai kedong. Jadi apa tu kedong? Iyo, pasti ladiang. Jadi kedong itu ladiang. Nan kasambilan, tenong. Nah, Uda baru tahu kalau tenong itu adalah panci. Kio sabanta Uda pai mambali roti tenong, tapi Uda baru tahu roti tenong itu berarti roti panci. Nan tarakhir, puro atau punjin. Sia yang tahu apo tu? Jadi, nenek-nenek dulu manyimpan pitih dalam, orang kini manyabuiknyo dompet. Nah, itulah 10 kato baso Minang lamo nan hampia dilupokan urang mudo kini. Dan kalau ndak picayo Uda, tunjuakanlah video ko ka urang-urang tuo. Pasti mereka setuju jo Uda. Jadi, mari kita kana-kana jo baso lamo ko. Salamaik puaso dari Uda Bule. Sampai jumpa.